Hello viewers and welcome to another edition of Talk to the Camera with me, Memunatu Suma. Tide wi de kam tɔk to pipul dɛn bɔt di chenj in EDSA tarif. Lɛ dɛn tɛl wi aw dis dɔn afɛkt dɛn layf ɛn di biznɛs dɛn we dɛn de du. So stay tuned as wi de go tru di intavyu. Hello and welcome to this interview. Wetin na yu nem, sa? Mi nem Joseph Potter. Joseph Potter, wɛn las yu bay EDSA top up? Wɛl, lɛk 3 dez ago, a bay layt, ɛn as a de tɔk to yu so presently naw, a nɔ de witawt layt. Way? Wɛl, to mi yon point of view ɛn to mi yon ɔbzaveshɔn we a dɔn si aw di, a nɔ no wɛda if na di mita ɔ na di pipul dɛn, mi top up nɔ de te. Honestly, to be frank enough, if a bay top up, lɛk, if a bay am naw, lɛk, tide is Frayde, te dɛn de se ɔn Mɔnde, i dɔn dɔn. Wɛn yu notis dis chenj ya? Wɛl, a notis am sins abawt, a go se frɔm we a gɛt mi top up, mi mita. Yu no, di wan we go fiks am, a dɔn tray fɔ. Wɛn yu fiks yu mita? Wɛl, it's about 3 months ago or so, yeah. Frɔm we yu fiks am, na so i de mek? Na so i de, bikɔs dɛn dɔn tɛl mi se aw mebi sɔntɛm na biznɛs mita, bɔt dɛn dɔn go rimuv am, dɔn krank na di ɔfis. In fakt, mi mɔni na pan top up na de i de day. So ɔmɔs tawzin top up yu kin bay pa mɔnt? Wɛl, lɛ mi se di list we a kin bay, if a want inɔf, na 50,000. Bɔt dis wan we jɔs dɔn so na 40,000. We yu bay 40,000 top up, ɔmɔs yunit yu de gɛt? Wɛl, we mi wach, a wach am di ɔda tɛm, it's like 19, 40,000, 19 yunit. So insay da 19 yunit de, to be honest with you, a nɔ de ayɛn wit ilɛktrik guds, talk less of se put frij ɔn, na onli TV a de put ɔn. So fɔ lɛ 19 yunit dɔn in the next 3 days, a tink dat de there is a problem. Aw dis de afɛkt yu? Wɛl, as a famili man, i de afɛkt mi bikɔs a nɔ go de mɛmba fɔ de bay layt ɛn dɛn de fid mi famili, yu no. At least as a yɔŋ man, wi go bay mita jɔs smɔl fɔ lɛ wi nɔ abop pan ɔda pɔsin. Bɔt at the same time, yu no, layt ishu bak de kam insay. As a de tɔk to yu so naw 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 naw, a de tray fɔ fɛn aw a fɔ go pul 30,000 fɔs fɔ lɛ a go bay layt. So i rili rili de afɛkt mi. Lɛ a nɔ lay, i de afɛkt mi. So us mɛsej yu wan sɛn awt to di pipul dɛn we rispɔnsibul fɔ ilɛktrisiti biznɛs na Salon? Wɛl, wetin a wan se is that, yu no, nɔto ɛvribɔdi go ebul afɔd, yu no, wetin ɔda pipul de afɔd. So at least mi no se in one way or the other, dɛn de fijet pan dis layt biznɛs. Dat de na shɔ. Yu gɛt pipul dɛn we bi se dɛn de tampa pan pipul dɛn dɛn krɛdit. So wetin mi go advays ɔ nayda go se to di wan dɛn we dɛn de, pliz lɛ dɛn du prɔpa mɔnitɔ ɛn lɛ dɛn tray fɔ minimayz dis kayn ɔf ishu, bikɔs a no se nɔto mi na di onli pɔsin we i de afɛkt, i de afɛkt, lɛ mi se, ɔda pipul dɛn, bɔt jɔs bikɔs ɔf, yu no, dɛn nɔ ebul spik awt. Bɔt fɔ mi, a tink dɛn nid fɔ put things in place ɛn dɛn tray fɔ minimayz dis tin wetin de go ɔn. Thank you very much. You're welcome. A nem Kingstina. Wɛn las yu bay top up, ma? A bay dis fɔs wik, Julay. Julay. A bay 80,000. I dɔn dɔn. Rayt naw, a de mɛmba fɔ go bay ɔda wan. We yu bay 80,000 top up, ɔmɔs yunit dɛn gi yu? Dɛn gi mi, a tink, 34 yunit. Na so yu bin de gɛt am bifo? Nɔ, wɛl, fɔs we mi de bay 80,000, a de gɛt 50 sɔntin yunit. A de gɛt ova 56 yunit. So aw mɛni dez dat, dat 56? 40, dat 40,000, dat 80,000 yunit de las? I nɔ de tek 2 wiks. I dɔn dɔn. Rayt naw, i dɔn dɔn. A de mɛmba fɔ go bay. Aw dis dɔn afɛkt yu layf? I de afɛkt mi greatly bikɔs wetin du, a de kuk. A gɛt fɔ kuk sup, 2 wik sup, put am na friza, bɔt naw a nɔ de ebul du dat de. Pas wi kuk nɔmɔ fɔ di wik, wi layt di friza na nɛt. Na mɔnin wi ɔt am. Uskayn trɔbul dis? I mɔna o, i nɔ izi. Us mɛsej yu go wan lɛf awt to di pipul dɛn we rispɔnsibul fɔ layt biznɛs? A de beg dɛn de, lɛ wi kam bak aw wi bin de. Dat de bin mɔna, bɔt wi de manej am smɔl smɔl. Bɔt naw rili rili, i trɔbul, i tɛns. I nɔ izi. So duya, a de beg dɛn, mek dɛn drɔp am bak smɔl. Rayt naw, i tu ay. Nɔto fɔ lɛk mi, sɔntɛm mi de wok, a go ebul manej. We di wan dɛn we nɔ de wok? Yu si, di wan dɛn we nɔ de wok, mama nɔ de wok, papa nɔ de wok. Dat min se dɛn nɔ fɔ gɛt layt na dɛn os. Yu si, dat min se dɛn nɔ go sɛl dɛn kol wata egen, dɛn nɔ go layt tɛlivishɔn, ɔl dɛn tin dɛn de. I mɔna, i rili, rili mɔna. Duya, wi de beg gɔvmɛnt, wi de beg pipul dɛn na EDSA, lɛ dɛn drɔp am dɔŋ fɔ wi. Thank you very much, ma'am. Oke, thank you too. Ba. Wɛn las yu bay EDSA top up, sa? E, mama, ala nɔ tɔk. If yu se wɛn las, a go vɛks bad. Bikɔs, a beg, duya mama. Rayt naw, we a bin de bay 120. Lɛ a jɔs se durin 2019, 2020, fɔ wi bay 120 na 3 dez fɔ mit ɔp di mɔnt bifo wi de tink se wi fɔ bay di fɔs. Bɔt naw, wi de bɔn ɔp to 190,000 leones. Rayt naw, na 180,000 leones wi dɔn gi, so di mɔnt nɔ dɔn yet, so tide di 15. So a nɔ no if di mita gɛt fɔ pul vɔys. A nɔ gɛt maynd put friza ɔp. Rayt naw, i bad ɔf, mama. Dan de wi nɔ no wetin fɔ du. Bɔt wi no wetin fɔ du. Udat de pul una? Dan de a de tɔk, ɛn a de tɔk, so dɛn de put mi na midia. Udat de pul una? If yu se a de pan da sikrit de, udat de pul una? Dan de, o mama. Dan de, nɔ ɛziteshɔn nɔ de. Na in mek wi de beg pipul dɛn. Lɛ pipul dɛn rɛjista. Lɛ pipul dɛn rɛjista nɔmɔ, bikɔs wi gɛt plan. Lɛ pipul dɛn rɛjista. Aw dis de afɛkt yu yon layf ɛn yu biznɛs we yu de du? Mi sista, mi, i de afɛkt mi tumɔs bikɔs mi wok we a de du, mi na tɛknishan. Layt nɔ de kɔnstantli. So we wi wok tide, i de sidɔm pas 1 wik bifo i wok bikɔs bɛtɛ layt nɔ de. So i nɔ izi, i de afɛkt wi layf. Ɔl we di tarif go ɔp, yu stil nɔ gɛt stebul layt? Dan de, mama, i nɔ de. Layt nɔ de. Di layt, i nɔ de. I nɔ de, na manej. Wich mɛsej yu wan vɔys awt to pipul dɛn we rispɔnsibul fɔ layt biznɛs? Wi nɔ no wetin dɛn gɛt fɔ du bikɔs wi tɔk te, dɛn nɔ de lisin. Wi vɔys dɛn iyalɛs. Bɔt wi no se nɔmɔ, yɛs, bɔt dɛn nɔ de yɛri wi. So at the end of the day, wi no se wan de, wan de, chenjis go apin, bɔt i nɔ izi fɔ wi. Dan de, o mama. Na dat de nɔmɔ. Thank you very much. Oke, mama. Yusɛf, tɛnki. Alikatu Sise. Wɛn las yu bay EDSA top up? Wi bay de bifo yɛstade, 100,000. Ɔmɔs yunit yu gɛt? A tink 40 yunit ba, bikɔs i nɔ de tek ɔmɔs de sɛf da yunit de dɔn dɔn. Rili, wi de sɔfa pan da yunit de. I de rili, rili sɔfa wi. Tide, tide, as wi bay am so, i dɔn dɔn bak na wi. Ɛn di wan tray de we mi de sɛf, i bɛtɛ sɛf pas dis sɛf. Yu de gɛt stebul layt? Layt yon, nɔto tide dɛn go gi wi, dɛn ɔt am bak na nɛt, bɔt dɛn de kam ɔt am bak. Dɛn nɔ de tek di layt, dɛn de gi wi am so, ɔtɛl layt nɔmɔ, bɔt wi de stil manej wit am. Bɔt as i tek 3 dez so, layt dɔn dɔn na wi an. We yu bin de bay 100,000 top up, ɔmɔs yunit yu bin de gɛt fɔs? Di fɔs wan, i bin de tek dɛn 1 wik. Bɔt dis naw, na 3 dez nɔmɔ naw, na i de tek, i dɔn dɔn na wi an de. So, wich mɛsej yu wan vɔys awt to di pipul dɛn we rispɔnsibul fɔ layt biznɛs? Na beg wi de beg dɛn, mek dɛn put wi usay wi de bak. Mek dɛn put wi kɔrɛkt say dɛn bak we wi de, we wi de bay, we layt de te na wi an. Na de dɛn fɔ put wi bak. Thank you very much, ma. Thank you too. Na mi nem Kobola Elizabeth Ed Williams. Oke, so wɛn las yu bay EDSA top up? Na las wik Mɔnde, na wi bay top up. Ɔmɔs yunit yu bay? 150,000. Ɛn ɔmɔs yunit yu gɛt in total? A gɛt 16.5 yunit. Na so yu bin de gɛt am bifo? Nɔ. Way yu tink se dis de apin? Wɛl, mi, a nɔ no. Dɛn tɛl dɛn se na di tarif dɛn dɔn es ɔp. Wi nɔ no bɔt dan de. So aw dis dɔn afɛkt yu yon layf ɛn yu biznɛs? I de afɛkt yu tumɔs bikɔs if wi nɔ gɛt layt, wi biznɛs we wi de sɛl, i nɔ de kol. Dɔn if wi nɔ gɛt wetin dɛn kɔl, bikɔs wi pikin dɛn, dɛn skul dɔn lɔk, so wi gɛt fɔ de ple fim dɛn fɔ dɛn, fɔ lɛ dɛn gɛt ɛntatɛnmɛnt na os. Bɔt i stil rili, rili de distɔb wi layf tɛm bikɔs di biznɛs we wi de sɛl, if i nɔ kol, wi nɔ ebul gɛt no kol drink fɔ sɛl gi pipul dɛn. Ɛn we i kol, na wi de ebul fɔ sɛl. If i nɔ kol, wi nɔ ebul fɔ du biznɛs. So i rili, rili de strɛs wi na dis kɔntri. Yu de gɛt stebul layt? Wi nɔ de gɛt stebul layt. Dɛn se i de tek 1 wik bifo wi gɛt layt. So, wich mɛsej yu wan vɔys awt to di pipul dɛn we rispɔnsibul fɔ ilɛktrisiti biznɛs na Salon? Wi de beg di gɔvmɛnt, duya lɛ i put di tarif dɔŋ fɔ wi, bikɔs dɛn se na gɔvmɛnt na in es di tarif ɔp fɔ wi. Wi de beg dɛn, duya lɛ dɛn put di tarif dɔŋ fɔ wi, lɛ wi ebul fɔ gɛt prɔpa layt program. Di layt biznɛs bak, wi de beg dɛn, duya, sɔm eria dɛn we dɛn nɔ gɛt layt, papa, wi de beg dɛn, lɛ gɔvmɛnt gi wi layt, duya wi de beg. Thank you very much. Mi, a nem Thomas Sam. So wi wan no aw dis wi yɛri se EDSA top-up dɔn go ɔp. Wi wan no aw yu bin de bay di EDSA top-up bifo ɛn aw yu de bay am naw ɛn di amawnt ɔf krɛdit we dɛn de gi yu. Fɔ naw, di EDSA top-up i luk dia bikɔs wetin, di tarif dɔn go dɔŋ ɔ ɔp. Ɛn we yu de bay, if yu bin de bay lɛk 50,000 fɔs tɛm, naw yu no di amawnt we yu fɔ gɛt, yu nɔ gɛt am egen. Ɛn da 50,000, if yu de yuz am fɔ a mɔnt, yu nɔ go ebul yuz am fɔ da mɔnt egen, sɔntɛm 2 wiks. If to da tɛm de yu dɔn gɛt mɔni, ɛn di layn sɛf nɔ sɔfishɛnt, i nɔ kin ɔl tɛm. Ɛn we yu de pe fɔ savis chaj, yu sɔpoz fɔ gɛt layt kɔntinyɔsli, bɔt yu nɔ gɛt am kɔntinyɔsli. I de afɛkt yu gretli. I de afɛkt yu. So wich mɛsej yu wan sɛn awt to di pipul dɛn we de in chaj ɔf ilɛktrisiti biznɛs na Salon? Wɛl, if dɛn kin ebul es am bak aw i bin de, at lis pipul dɛn ebul manej, ebul kop. Yu ebul kop ɔf yu rispɔnsibiliti, bikɔs sɔntɛm durin dɛn tɛm dɛn de, bifo da top-up bin dɔn, yu go dɔn se a gɛt fɔ bay top-up so so de, so so wik. Ɛn yu de go dɔn sev di mɔni. Bɔt bay naw, yu nɔ go sev di mɔni. Bikɔs at da tɛm, sɔntɛm yu nɔ go ɛkspɛkt se da top-up de rɔn at dis tɛm, dɛn i dɔn. Si? I de tumɔs. I de bɔden tumɔs na Salon. Wan, if dɛn ebul ridyus am, dɛn ebul es am mɔ, i fayn. Pipul dɛn go gladi ova dat. Naw di kɔntri stif. Nɔ izi fɔ gɛt mɔni. Ɛspɛshali yu sidɔm fɔ natin ɛvride. Na it yu de it. Ɛvride yu de it, ɛvride yu de it. Ɛn yu nɔ ebul es da mɔni. Thank you very much, sir. Thank you to you too. Fambul dɛn, as una dɔn yɛri di vius, viewers, as una dɔn yɛri di vius ɔf difrɛn pipul dɛn ɔn aw dis chenj ɔf tarif dɔn akchuali afɛkt dɛn layf ɛn dɛn biznɛs dɛn we dɛn de du. Ɛn dɛn ɔlso kɔl ɔn Papa Gɔvmɛnt ɛn pipul dɛn we rispɔnsibul fɔ layt biznɛs na di kɔntri fɔ kam to dɛn ed ɛn tray fɔ takul dis sɔfrin we dɛn de fes. Sote wi mit egen, mɛmba se mi na Memunatu Suma ɛn dis na Sierra Network. Nɔ fɔgɛt fɔ sɔbskrayb to wi YouTube chanɛl. Wi de se tata.